Bokajan rongsopi angkang Karbi arong kethenei Sot Recho arong kachokim pini Matijong niphai 13 arni anke ningkan 10 nangchoksi rong amahang kethek arni pamansi alir alon lapen kepathu kejui ning arong kachepi asonsi talon ponlo. Sot Recho Village Committee atum chepatirpi ponsi methang asai hem along adap porphai nerkep apor Karbi kurpho aphan milur kaisi ahirjume hangsi kardom kardi asai deng ponlo. Adunthu porphai 10 apor pen isi rat amei kapaman pon along Sot Recho Village Committee ameiphu Dilip Teron pen kachepamphu pon amei along chunbang Raju Engleng pen chopha alohi pachini apor en ponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun lapen anparta manpeng alohi chetongdun Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Surdor Ingti, KSA Bokajan District Committee chunbang Disoi Teron, Sarkari Gaonbura Borsing Bey, Gaonbura Longinghi, Gaonbura Anand Killing, AJYCP Waisong Terang, Rima Beypi lapen penang kethe keding atum chetongdun. Kachetongdun alohi sarpo EM Surjya Rongphar pen Sot Recho arong arat atum aphan kachoro pajir tekang. Lapen labangso arong aphan ke-un an pen kachingthur avarsai kepiponji aphan lamchak chipi tekang. Anparta aphrang kopine kesung keboi ason along ta local MAC pen cherap chetodunji puta lamchak chipi tekang. Barla apor ta cheleng phun mesen inghan longlong nangnedet pu an keklemji aphan abang la, mo pen pu ma action plan along kedeng ponji aphan neli ahin pen Borjan MAC lo EM hoi pen neli chiningri dunji aphansi neli nangtum aphan lamchak chipi kanglo ba akaprek jongsi do pulote PNRD pen black top kote pavers block aso alam ke dodo halaso jongsi avarsai longdunlok pulote hadak pen pusitame hangdun ingnang pu lalo. Lasi ning arong para alamthe abang ke lahelo, pini nangtum labangso ningkan 10 kechok rong chokim chorang arni along nangchetongdun long. Sot Recho Village Anthem alun BMB Vice Chairman Surdor Ingti pen ketok kachepaduk ponsi sonse ponlo. Laso alun tame rat angno ingpu ponlo. Lapen laso alun ta Sot Recho arong nimarli atum pen jumesen pen lun parju pon. Adunthu osomar sarpimar atum pen kepathu kejui ning arong chipisi mesen pen ningkan 10 rong kachokim arni mesen pen pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.